Bill Davis lan. Bill wedi mynd mlaen o'r dwylo. Spencer John. Robin McBride. Rhys Jones. Reng lan Llanelli o'r Pontypridd. Gyda McIntosh yn arwen y ffordd. Dyma Paul John. Gwibio'r tiol iddyn nhw. Jenkins yn troi. Pontypridd am ymateb. Maen nhw wedi gweld y bwlch yn cael. Mŵn yn y dwy ar hugen. Diogelach a doethach. Fydde wedi cicio yn y man cyntaf. Mae'r sŵn yn codi, mae'r gwynt yn codi. Mae rhaid chwerthin, mae Crowley, wel, wel. O'n i'n meddwl bod rhyw fath o step plan ar y rhywbeth gyda fe hwnna, yn aros am y bel i ddod ato fe. Mae hyn rheolau disgyrchiant wedi diflannu rwy'n credu. Mae modd gwrs efill yn ei fethach. Ie, diddorol at proser at i'r eildro. Gymeriad gan Geraint Lewis. Wedi mynd mlaen o'r dwylo. Ac os na ddaw cael o'r sgarmes, fe gael Llanelli ysgrym. Mae yn anodd i asgellwr yn yr oerfel. Mas o bethau am gyfnodau hir yn ar bel yn dod i'w gyfeiriadau. A mae'r dwylo wedi oeri a'r canolbwyntio wedi diflannu o bosib. Julian Williams, hen ben profiadol. Oedd e yng Ngharfan Cymru ar un adeg wythwr Llanelli, rai blynyddoedd yn ôl. Diflannu o'r llwyfan wedyn, a mynd i chwarae yn imbych y pysgod. Ond nawr, wedi ateb yr alwad. Llanelli wedi colli Emyr Lewis, Mark Perigol, Lynn Jones, Scott Gwynell i gyd. A Julian Williams wedi dod nôl i'r engol. Ac yn y canol, mae Neil Bwbiar yn ôl, a Matthew Wintle wedi gadael. Jesse Strange yn ei lled iddi. Mae yna fwlch fyna, y tu ôl i Manly. Garen Evans lan. Mae'n gic dda gan Nigel Davies. O'r dwy ar hugen y byddan nhw'n ail ddechrau. Fe gadwodd Gavin Jones i bwyll yn dda. Bydd ambell un wedi rithro at un rhy gynnar o bosib cyn iddi groesi'r llinell. Ond na, aros iddi fynd yn ddiogel a gyna tirio. Un funed ar ddeg wedi mynd o'r ail hanner. Llanelli un ar ddeg. Pontypridd 15. Un cais i wedi bod. Ond mae yna ddigonedd o gyffro. Hill Davies eto lan. Rhys Jones yn ceisio ennill. Ond Mark Rowley oedd yno. Greg Prosser gydag e. Pontypridd gyda'i gilydd. Yr 8 yn 1. Ac yn gyrru drwy'r hengoedd gwasgaredig Llanelli. Julian Williams yn dwyn. Ond oedd e'n cam sefyll. A mae wedi cael ei gosbi.